tip mencuci sangkar burung beruku untuk lomba burung. Wah, ini ada pencucian sangkarnya. Yuk kita dengarkan tip apa yang dipakai ini Pak Ali Mokfi. Mencuci sangkar Mas, persiapan buat lomba HD Cup nanti. Ya, itu pakai sunlight. Oh, pakai sunlight. Kalau dengan sampai gimana Pak? Nah, kalau memakai sampo? Tidak apa-apa, sama aja. Kalau ini kotoran-kotorannya kan banyak ya, itu untuk menghilangkan apa dengan nanti dihilangkan Mas, ya. Dibersihkan juga nanti. Kalau sangkar harian apa juga perlu dirawat demikian rupa? Ya, sesekali dicuci juga Mas, biar kesehatan. Berarti ini punya pengaruh terhadap kesehatan. Ya, otomatis toh kan bersih. Ya. Kalau beda sangkar, beda pencuciannya atau hanya sekedar disiram aja apa nih Pak Ali? Sama Mas. Perlakuannya cuma sangkar domba sama bukan gitu ya? Ya. Nah, ya oke pemirsa, ini Pak Ali Mokfi sedang mencuci sangkar yang persiapan untuk lomba. Sementara burung yang akan dilombakan sebagian ada di kandang, juga ada di tempat persiapan induk-induknya. Sebelah sana ya Pak ya, yang induknya. Kandang 7. Pak, yang pernah prestasi di kandang apa nih Pak? Kandang 8. Itu induknya apa aja ini? Kandang 7. Ya, oke pemirsa majalah burung.com, ini kandang dari Salsalabil BS yang ada di Bantul, Yogyakarta. Yuk kita lihat yang lain. Ini ya pemirsa majalah burung, ini induk-induk dari Salsalabil Farm yang ada di Pleret, Bantul, Yogyakarta. Ini kan majalah burung mewartakan buat Anda